Васкавлӑ пулӑшӑва яланах вӑхӑтра пама пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем регионсем хушшинче иртекен ӑмӑртӑва Муркаш районӗнче ирттерчӗҫ. Ҫамрӑксем тӑрӑшсах хастарлӑха кӑтартрӗҫ. Шыв ҫинче сиксе тухакан йывӑрлӑхсемпе мӗн тумаллине Муркаш районӗн ачисем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти пӗчӗк сутусен патшалӑх инспекторӗ Сергей Аршинов шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗплӗн каласа пачӗ. Пӑр ҫирӗп мар пулнине кура тӗрлӗ юхан шыва кӗрсе ҫӳремелле мар тесе ҫирӗплетрӗ. Пӑр айне кӗрсе ӳкнӗ пулсан мӗн тумаллине ачасем тимлесех итлесе ларчӗҫ. Муркашри Сывлӑх спорт комплексӗнче Ильинкӑри аслӑ класри вӗренекенсем патне хӑнана Мари Элти ҫармӑссем килнӗ. Яшсемпе хӗрсем ҫӑлав ункисемпе ӑмӑртрӗҫ. Инкеке лекнисене ҫӑлчӗҫ тата викторинӑра пӗлӳсене тӗрӗслерӗҫ. Кӳршӗ республикӑран килнӗ ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.